Mangc gaax nyie, nzueic gau, camv gau. Ga'sie duqv norm daaih nyanc hnangv lorqc, yie loc daaih naaiv mborqv biouv lorqc haic. Mangc gaax nzueic gau, maaih deix daaih hlo gau. Duqv norm daaih zoux sen kuv dingc lorqc. Ih hnoi daaih caux jienv janx-doic daaih mborqv biouv. Ih hnoi naaiv 8 hlaax 15. Liuz laengz zingh mienh muoz-doic mangc lorqc. Yie yaac maiv haih gorngv waac bun mienh muoz-doic. Yaac laengz zingh camv gau mienh muoz-doic tengx jienv. Liuz wuov mangc yaac maiv haih ziux, mbuo aengx gox daaih wuov daaih zoux nziaauc lo haic. Mborqv biouv daaih caux jienv janx nziaauc hnangv. Se lorz mv buatc nyei biouv. Jiex haiz mingh bei. Laengz zingh oc, laengz zingh gan jienv daaih mangc oc. Nyei haaix nor oc, laengz zingh mbaih. Ga'mbiauz nzueic gau mangc gaax. Oh, there's a big fish right there. Ah, nice one. Yeah, beautiful. Woo-hoo. You cook, make a lap. That's a nice big one. Oh, beautiful. Yeah, one right here, big one. Whoa. Ooh, nice one. Yeah, beautiful, beautiful. Ooh, beautiful one. Good cook, good. Zanc yie mbuo now seng dry again right here. Ooh, straight up beautiful. Oh, ho, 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 nice one. Yeah, yeah. Beautiful, straight right there, far away too. Okay. All right, Sam is setting up for his drive on 15 at Rancho Del Rey. Push a little right, but still good. Right side. Camv gau, mangc gaax nyanc kuv gau lorqc. Maaih janx camv nyei lorqc. Ok, laengz zingh. Ok, laengz zingh. Ok. Ok, naaiv laengz zingh oc. Laengz zingh. Bye, bye. Mangc gaax aapv. Mangc gaax aapv, ga'sie camv gau, mbiouh nyei mangc gaax. Baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh ninh mbuo. Norm ziouc ninh mbuo baaux nzung loh mangc gaax. Laengz zingh mangc gaax, mbaih nzoih nzengc baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh. Uv, laengz zingh, laengz zingh. ขอบพระคุณพระองค์ Mangc gaax camv gau. Ga'sie laengz zingh, laengz zingh. Baaux duqv nzung kuh muangx gau. Yie gengh laengz zingh Tin-Hungh zeix daaih bun mbuo nyanc yaac kuv, mangc yaac nzueic, baaux nzung yaac kuh muangx ceng Ziouv, laengz zingh. Ih hnoi yie mbuo aengx daaih mborqv biouv nziaauc. Naaiv leiz-baaix luoqc yiem 8 hlaax 15. Ih hnoi yie mbuo daaih mborqv biouv nziaauc, caux jienv seng. Yie mbuo mborqv liuz aengx mborqv da'nqaang lorqc. Gan jienv daaih mangc gaax oc. Yeah, it's August 15 on Saturday, so we can practice golf, practice and play. So come check out, okay? We are not good old man. We just come have fun. Thank you, you guys watching. God bless you all. Thank you.